بەڵێ وەک لە سەرەتاش ئاماژەمان پێکرد تەوەریەکەمان باس لە بەراوردکاری ژیانی خۆمان بە ژیانی کەسانی دیکە ئەکەین کە ئەبێتە هۆکارێک بۆ چاولێکەری. بۆ مەبەستە میوانداری بەڕێز دکتۆر دێوالی حاجی کۆمەڵناسمان کردووە لەگەڵمانەوێ. دکتۆر سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان، خۆشحاڵین ئەمڕۆ لەگەڵمانی. ئەمڕۆ باس لە شتێکی گرنگ ئەکەین، یانی چاولێکەری لە کۆمەڵگەی ئێمەیا بۆتە شتێکی زۆر زۆر باو و بەردەوام ئەیبینین. چاولێکەری خۆی چییە؟ پێمان خۆشە سەرەتا بزانین چاولێکەری چییە یان خۆ بەراوردکردن چییە؟ ناوی خودێ مەزنون دلڤان دەستپێکێ سوپاسیا we dikem bo vê mêvandariyê. Daxwaza serkeftinê bo we dixwazim. Çavlêkerî ev e manayê mirov hinde cara dibînîtin kesek di layenek ji layenê jiyanê de an jiyanê xirekê de mirovê nimûneyekê berz û bilind e. Mirov hemî mihawela dikete di jiyana xwe de ku mirov hiştî wî lê bêtin. Vêca di sehketê heger xwe axiftin bîtin, cilik bîtin, teserrufat bin, rabûn û rûniştin bîtin, kenî û sohbet bin, nemetê jiyana ew kesan pê re dibîtin, mirov dê mihawelê ket mirov jî hiştî wî lê bêtin. Ev bijînê bo mirovê nimûne ye. Yanî astekê berz û bilind e di mirovayetiyê de, di jiyanê de, di keyfê û xweşiyê de. Cihê rêzê û teqdîrê ye li dev mirovî. Hemî gava berê mirovî yê lê ew cihê wî yê berz û bilind e, mirov li cihekê nizm mirov vê di mirov jî bigehîte ewî cihê ew cihê ew lê û hîvî û umêdê di mirovî ew e. Nextê mirov digehîte wî astê ew kes lê û mirov hiştî wî diketin an çav li wî diketin et wê gave de manayê mirov jî berf pêngavê timambûnê diçîtin û jiyana mirov jî dê ya bextewer û xweş bîtin çawa jiyana wî ya bextewer û xweş e. An ew armêj, armancê di midvê di jiyana xwe de ez bi dest xwe bînim, bi wî mûmûneyî dê bi dest mirovî ve hên. باشە دکتۆر دەکرێ بڵێین چاولێکەری پۆلێن دەکرێ بەسەر دوو بەشەوە بەشێکی باشەیە و بەشێکی خراپەیە واتە لە هەندێک بابەتدا تۆ چاولێکەری بکەی بازە بکرێت ئەمە چاولێکەرێکی باشە لەبەرەوەی هەوڵدەیت تۆ پەرە بە تواناکانت بیت چاولێکەری لە ڕووی باشەوە لە ڕووی شتە باشەکانەوە هەر ئەچێتە قەڵبی چاولێکەریەوە بەڵام بەشێکی باش بێت. شک تێدا نینە کو مرۆڤ di jiyanê de nimûnêt baş jî kêt heyn nimûnêt xerab jî kêt heyn. Bes pa jiyan dê wisa xweş bîtin, dê rêk kevîtin, dê ya berhemdar bîtin. Demê mirov çav li nimûnêt baş ketin, yê berz û bilind ketin. Em dev xwe dibêjin ew ê xêr tê de hey û jiyana wa wisa bîtin xêra wî û takekesî û mala wî û komelgahê jî tê de bîtin. Ema çavlêkirina xirab ew layenekê dî ye divêt mirov xwe lê biparêzîtin. Gelek cahê tê gotin hindî hikmet e manayê tiştê berz û bilind e yê rêkeftiye yê baş e. Bo mirovî yanî ew ê mirov lê digerîtin vê tibgehîtê de bi dest xwe vebînîtin. Bes mirov divêtin mirovî pîverek hebîtin ka ew başî û xirabî di kêrê de ye. Da bizanim ev e bo min baş e wextê ez çav lê dikim an ev e bo min xirab e. Îhtîmal e hinde cara pîverê di mirovî di cihê xwe de nebin. Bes madem mirov nav komelgahekî de dijîtin, hinde cara pîverê mirovî ev komelgah ye, ev ê mirov nav de dijîtin. Bo mirovî hinde tişta didanî dibêjîtin ev ê baş e, ev ê xirab e. Çêdibîtin pîverek ji pîvera meselen ayînê mirovî ye, bîr û boçûn û mu'teqedatê di mirovî ne. Dibêjite te ev ê baş e, ev ê xirab e, evî tiştî çav lê bike, evî tiştî çênabî çav lê bike, tevê di xwe lê dîr bêxî, ev e jî ke heye. Hinde cara jî têgihiştina mirovayetiyê ye, serdemane ye. Dihêtin bo mirovî hinde tişta diyar ketin, ev e baş in, ev e jiyan pê xweş dibîtin, pêş dikevîtin, mirov armancê di xwe bi dest xwe ve diênîtin, di wê gavê de dê mirov wa tişta bi dest xwe ve ênîtin, dê mihalê ketin, çav lê ketin û da bigehîte wa armanca ew ê di mirovî divêtin. Ema her tiştekê bê dibêt mirovî bikêşte erdî û mirovî li erdî bidetin û kesayetiya mirovî ji destê mirovî biçîtin, êdî mirovî hebûneka manewî û madî nebîtin nav komelgahê xwe de, kes û karê di xwe de, di xêzana xwe de, ew di wê gavê de di geleka nêgêtîv bîtin, dê ya silbî bîtin, dê ya xirab bîtin, divêt mirov xwe jê dîr bixîtin, mirov nêzîk nebîtin û dewrûberê di xwe jî divêt mirov parêzîtin, ne xwe bi xwe bi tenê. Yanî eke mirov di malekê de ye wek bab e, divê çavê mirovî li eyal û kur û kuçê mirovî jî bîtin. Vija mirov jî her di wê gavê de dibîte qudwe bi wan e. Yanî gelek cara em dibêjin meselen bo nimûne bab me vê di menevîtê di nav malê de bo kurî meselen cihê çavlêkirinê ye. Hemî biwarê jiyanê de e, bes heke me dît ev bab e bo nimûne yê cigarê dikêşîtin em dibêjine kurê wî Di vî layênî de bi tenê. Bav bo te ne nimûne ye. Çênabîtin tu çav lê bikey. Çênabî tu bêjî ev ev e bo min cihekê berz û bilind e. Ez kes piştî wî lê bim. Şinîka dê bime zelam, şinîka dê şêm jiyanê birêve bibem, şinîka dê armancî bim cihkên. Ne di vî layenî de yê cigare kêşanê bav bo te ne nimûne ye, qudwe nîne, ne cihê hindê ye tu çav lê bikey. Bes gelek layenê dî de xwe zehmet detin, tê tu çîtin, jiyana xwe xereka têk hel kirî, da meîşetê vê malê birêve bibetin. Eleqa tê tu digel alemê gelek xweş in, sohbetê tu xweş in. Meselen qedrê deykê digirîtin, hosa ev e belê e cihê çavlêkirinê ye û çavlêkirineka dirist e. Emma hindekê dî ev ê te dibêjin nezra dînî an nezra civakî an nezra serde têgihiştina serdemane wextê bi başî neyête behskirin ev pê gavê de çavlêkirineka silbî ye û ya negetîf e. زۆر باشە دکتۆر چاولەکەری ڕاڕایی دروست ناکە بۆ نمونە کەسێک دروست ناکە کە بڕای بەخۆی نەبێ کەسێک دروست ناکە کە متمانەی بەخۆی نەبێ بۆ ژیان کردن. ئەوە دێ وسا بیتن هەکە مرۆڤی ئەم ئەسڵە مرۆڤ چ مرۆڤی نەبیتن مرۆڤێ هەمە ئەم بژنیە خڕ و خالی بیتن ئەوجا هەر شتێکێ بچیتە سەرێ مرۆڤ دەشتی ئامانێکیە هەمە مرۆڤ هشتی وی بکەتن ئەو هشتی بژنێ چەفلێکردنەکە کورەیە من خۆ چنینە ئەوجا ئەس هەمە چ بوومە تێت ئەس وەلد گرم ڤێجا هەمی ئێش و ئازار و خرابی و تشتێت دەور و بەرێت من ئان دیر ڤە دکەڤنە پێش چەڤێت من هەمی دێت کەسایەتیا من دا وێ گاڤێ دیار بن. ئەز بۆ نموونە وەختێ کتێبەکێ دخوینم بۆ نموونە ئەز دێ وێ کتێبێ خوینم بەس من بخو بەگڕەوەندێ خویێ هزریێ هەی من کەسایەتیا خویا هەی من پیڤەرێت خویێت هەین ئەز زانم دێ چ وەلگرم و چ ناوەلگرم ئەز زانم دێ چ فایدە ژ vê کتێبێ کەم ئەز زانم چ کتێب vê کتێبێ دێ چ ڕەخنە لێ گرم û di jiyanê jî de wisa heke min ev background hebîtin, ev hizr û bîre hebîtin, ev kesayetiye hebîtin, pîverê xwe hebin, ez wê gavê de ne ez kesayeta xwe ji dest nadim. Ez wê gavê de kartêkirin li jiyana min hemiyê nayête kirin. Hindek layênê di min kêm in, kêmasiyet tê de heyn, qusîriyat tê de hey, bi dilê min nînin, dê berev pêş ve bim, baştir lê wêtin. Ema yê min bi xwe min hekî tiştekê xwe yê heye. Ema yekî çi vê nebîtin, hemû çavê tî bi cilgekî keft kire ber xwe. Axiftinekê hî got kire ber xwe. Pirçê xwe qeva qîş kir û îna ber hema wekir. Filan tiştî kir. Em eve gayê manayê min çi nîne. Ez mirovek im. Em kurdiya me dibêjin hiştî simanqa şiştiye manayê evî çi xêr û tam tê de nemaye. Êdî hema kar jî nahêtin. Û ne bi xwe ne bi mala xwe ne bi civakê xwe. Belê ew gelek geleka xerab e û geleka silbî ye. Demê mirov kesayetiya xwe û bîr û baweriyê xwe ev muhît û civakê mirov nav de jîtin. Hema hemiya mirov pênekê tê wernîtin. Êdî biçîtin bi xwe kesayetiyeka dî çêketin. Ebed meqbûliyet nebîtin. Ekîd wê gavê de ev dê ne ya meqbûl bîtin û ne dê ya dirist bîtin û jiyana mirovî bextewer nabîtin. Xêr û xweşî nahête tê de. Belku şînaya berhemdar bîtin û xêr tê de hebîtin. Hemî gava bi mirovî dê ya nexweş bîtin û dê mirov zanî civakî de mirovê tosa çend rexne bû tên yanî çi erd de bi selametî dernakevîtin. باشە دکتۆر لەسەر بابەتی چاولێکەرێکە زۆر جار کەسانێک هەن کەسایەتێکی دیاریکراوی نێو سۆشیال میدیا تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان دەکەن بە نمونەیەک بۆ خۆیان و بەردەوام وەکو لاسایکردنەوەیەک لەوان دەکەن لە مامەڵیان لە ڕەفتاریان لە هەموو بابەتێکیان ئەمە تا چەند کاریگەری سایکۆلۆژی لەسەر ئەو کەسە و دەروونی ئەو کەسە دەبێت لە هەمان کاتدا دەکرێت بڵێن لە کەسایەتی خۆی بێتە دەرەوە بێتە کەسێکی دیکەی وەکو تەمسیلی لێ بێت؟ ڤێرە ئاریشەکە هەی ئەو ئاریشەت کێ ڕە دەردکەویتن ئەو کەسێ بەرامبەرت و هەمی تشتا ژێ نزانی بە بمایگەلە جدە دیراسەتێت مەدە وەختی مەتخواند بوومەت هاتن دا مروڤێکی بینی مەثەلەن بۆ نمونە یەکی کتێبەکە چێکری ئان دیوانەکە شعرەیە چێکری ئاژی مەثەلەن بۆ نمونە یەکی ڕەخنەگرە نوێسینە توی گەلت بەربەڵاون و بۆمە جهێ یعنی نمونەیە و جهێ هەندێ مرۆڤ چاف لێ بکەتن. بەس وەختێ تو نیو ساعەتێ دگەل ڕینیە خارێ و تەسەڕوفاتێ توی دبینی تێ سەحکێ عەرد و عەسمان ژێک فەرقن ئەو تشتێ بوتە دەرێ خستی و بوتە گوتی و بوتە دیار کری دگەل ژیانا و خوب حەقیقەت ئیسای گەلەک ژێک فەرقە ئەوە دی بێژەوە کەیف کتێبە کەیفە تەکسب الأصدقاء وتؤثر في الناس یا ئەو دی نوێسەرێکی خەر بیشتر ئەڤ خود علاقەتت خود دایێ فاشل بوو. Ji gele tişta vê gavê têne wextê têne pêş çavêt mirovî dixwastine tu sosyalê de em heqîqeta vî mirovî nizanîn. Dinya hemî û jiyan hemî bi du axivnê ciwan û taze bi tenê nîne. An mirov sohbetekê bikete kenê dilê hindeka xweş ket bi wê bi tenê nîne. Were heqîqeta vî mirovî kay hejî hindê mirov çav lê biket an çav lê neketin. Vêca ev nimûneyê mirovî ê di sosyalê de bî divêtin xasan sosyalê de hemî gava heqîqet diyar nabîtin. Hinde cara navê kesî diyar nabît, bagrehwendê wî diyar nabît, wênê wî yê diristî diyar nabîtin. Yanî hemî ber mirovî yê berz de ye. Vêca çawa dê mirov xwe bixete nimûne û jiyana xwe hiştî wî rê vebetin. Piştî du roja mirov bînîtin evî yê xwe kuştî xwe întîhar kirî meselen. Dê mirov jî weketin. Evêre yanî metirsiyat wêrê de hey. Hindeka mirov bi xwe bikete nimûne ne hejî nimûneyê ne. Mumkin e werzişvanek bîtin. Mumkin e êk şiwa bîtin stranbêjek bîtin. Mumkin e ekterek bîtin ê cîhanê yê meşhûr bîtin. Were sehke jiyana wî ya komelatî ya xêzanî ya wî bi xwe lê sehke hemî mixaderat a bi rêve çû fehş û fuhûş ê bi rêve çû û ev jiyane hemiya welê hatî li wî ya bûye Sicna ve û mehkema ve başa dê çawa vî bixkeme nimûne? An dê çawa tîşerdek ber xwe navê yekî li ser bîtin, heyata vî ya wisa bîtin? Ne. Ya xelet e tu gavê de çena bît mirov we biketin. Ewî kesî dê mirov bikete nimûne ku mirovî baweriyeka timam pê hebîtin. Jiyana wî bizanîtin, têkelî gel hebîtin, baş li nêzîk niyasîtin. An jî ew layenê bo mirovî diyar bûyî tu wî layenî bi tenê de Mirov dibêjit ev mirov e xweş mirov e. Mirov hosa reftarê bike, teamulê biketin, hosa jiyanê birêve betin dê baş bîtin. Ema mutleqen êk bo mirovê nimûne bîtin, çavê di mirovê neqandî bin, hema bêjinê teqlîd ema. Çi tiştê ew pê re bît û biket mirov jî hema we biketin? Ne, ew tu wê cihê daxê ye di civakê de genc bîtin an jî yê bi emir bîtin. Bîr û boçûnê twî ev e bin û vî car rabîtin beramberî vî nimûnê bi xwe kiriye nimûne û çav lê diketin, dijayetiya meselen xêzanan xwe biketin, civakê xwe biketin, dînê xwe biketin, pîverê jiyan nav civakê wî de bi rê ve çin dijayetiyê biketin, ew manayê xeleleke hay di eqlî de, di bîr û boçûna de. Belê. Zor baş e doktor. Çawlekerî kesayetîkî saxtey nasname saxtey bênawerok دروست ناکە لەوەی کە بۆ نمونە کەسانی چواردەوری نەزانن چۆن تەعامل و مامەڵەی لەگەڵاکەن لە بڕی ڕووکارێکی جوانی هەیە بەڵام کەسایەتێکی ساختەی هەیە ئەم کەسایەتیە ساختە ناوەڕۆکی تەواوی ئەم کەسە خۆی نییە چ کاریگەرێکی لەسەر کەسانی چواردەوری هەیە؟ کارتێکردنەکە ئەم دێ چا هەبیتن ژیانێ دێ تێک دەتن. مەسەلەن بۆ نمونە ئەمەکەت لایەنێ مادی دا بینن و پارەی دا. ئێ کە هەیە پێش کەفتی مەسەلەن بۆ نمونە ژیانا ویا خۆش بوو گەلە گەلەکێ زەنگین بووی یە گەشتیە ئاستێکێ گەلەکێ بەرز و بلند. خەلکێکی هەی ئەڤە ناف جڤاکێ مە دا کوردستانێ گەلەکێ چێ بووی. خەلکێک جی وەختێ بەغدادێ مرۆڤێکێ هۆسایە دێ چاف لێ کەت دێ خۆ نێزیکی وی کەتن هەیب نەییێ خۆ اندەکێتان زێرێت خوێت فرۆتێن خانیەت خوێت فرۆتێن سیارێت خوێت فرۆتێن وێ تشتی وی لێ بێت دێ خۆ تەسلیمین کەت مستەقبەلێ وی مستەقبەلێ خۆ تەسلیمی کەتن دەفوی نمونەت ژیانێ دەت لایەنێ مادی دە هەر ئەڤە کەسێ دینینە پشتی دەمەکی دێ سەحکەیێ تەشقەلەک لێ کرد و ئەف کەسە مرۆڤە مەلایینا دۆلارە خەلکی یعنی خر یعنی ئەوی دی بەرهەمێ ڕەنج و خەباتەوەیا bi dehan sala bû lê sehkeyê hema di lehzekê de hemî çû ev xelke hemî sifir bû. Tu hizir kê kartêkirin dê çend bîtin el van mirova. An mirovê hîmî hîvî umêda hey bi mirovekî mirov def min bi astekê berz û bilind e. Mamostayekê zankoyê ye meselen bo nimûne. Profesor e meselen bo nimûne. Alem bi navê wî sîn dixotin hosa em bêjin jiyana xwe de. Bo te derkevt dimahîkê ev mirov e yê kevtiye di hindek arîşêt Peywendiya digel jinka da an jî arîşê di neyê diristê di reftar û teamilê an yê di madî da di wê gevê de mane ev nimûneyê mirovî yê berz û bilind xilas êdî jiyan va mirova têk çîtin kartêkirineka geleka silbî dikin li dewrûberê di xwe. Veca bigire xwe ji xêzana xwe ev mirove dê meselen evê vî rexî madî an vî rexî mamostayeke an jî fermanbereke An jî serokeke bo nimûne alim çavekê mezin berê xwe didetê. Kartîkirina êkil xwe diketin û xêzana xwe diketin û dewrûberê xwe diketin. Yanî nimûnekê gelekê seyî e yê kirêt e. Fi'len jiyan pê têkçîtin, alem bêhêvî û umêd bîtin û alem teqrîben di heyata xwe de wez'ê we gelek gelek têkçîtin. Belê. Baş e دکتۆر لە چ کاتێکا ئاساییە، سروشتییە تۆ چاولەکەری کەسانێکی دیکە بکەی، کەسایەتێکی دیکە بکەی؟ حاڵەتە سروشتییەکە چۆنە و کەیە؟ Di vê re de haletê sirûştiyê evê diyê yê çav lê kirinê ev e. Min bi xwe tiştek hebîtin. Yanî kes yê xir û xalî nîne. Kes yê bê bekrewend nîne. Kes yê bê hizir û bîr nîne. Divê min tiştek hebîtin, ev zanim jiyana min ku dê çawa bi rê ve çîtin. Hêvî û umêdêt min ev ê min divêt ez gehmê min bi xwe çi danaye piştî deh salê dî, 20 salê dî an di jiyana xwe de di vê dinyayê de ez bikim. Ev ê pêş çavêt min bin û hemî tişt destê min de nîne min pê çênabîtin. Demê ez hindek nimûnat bînim meselen bo nimûne nav civakî de me yê hey mezinekî eşîretê ye meselen an yê gundî ye yanî rîspiyekî civakî ye bo nimûne. Meselen em şên bêjin layenekî de mamostayekî ayînî ye. Di layekî de mamostayeke, fermanbereke, ustadeke li erdekî. Di layekî de meselen mumkin e kesayetiyekê siyasî bîtin, kartêkirina xwe û dewrê xwe hebîtin. Ev e di wê gavê de min jî hiştîvalê bim. Di vî layî de, di vî layî de, di vî layî de hiştîvanê lê bim û ez ê jiyana xwe dest pê dikim û pêngava dihavêjim. Asayî ev e ye, bo vî civakî meselen evî kesayetî û rîspî ez çavlûyî bikem, zanim çawa muşkîlêt alemê hel dikem, zanim çawa çime behyekê li nav dawetekê dê hazir bim, çawa dê reftarê digel dewrê xwe berhêt xwe kem, evê meselen evê baş û yê xirab çawa zanim dê jiyanê digel rêve bem. Di layênê meselen mamostayê ayînî de an mamostayê zankoyê de an fermanberekê de an kesayetekê siyasî de Ez bizanim çawa dê serederiyê digel dewr û berê dixwe kem. Çawa dizanim min rîsalek hebî di jiyana xwe de. Wextê ez çav li va dikem, bêyî çav neqandin, bêyî teqlîd ema, mana wê ew pêngava dirist min havêtî ku tiştê kêm bi li dev min, bo min bîte armanc û ez bigehimê û kesayetêka kamil bo min çêbibîtin. Di hizira min de ev e ye ku di wê gavê de dê jiyana min û eyalê min û civakê min pê xweş bîtin û ez dê şêm mirovekî avaker bim nav civakê xwe de. Û di dinyayê de ma mirovî çi divêtin? Di dinyayê de mirov divêtin jiyaneka xweş ya serbilind û serferaz dest mirovî bikevîtin. Mirov gelek mihtacî kesê nebîtin. De ez vê jiyan vê kesayetiyê ji dest nedem û de jiyana min têk neçîtim. Belê. Baş. دکتۆر هیچ کاتێک حاڵەتی بەراوردکاری بۆ منە بەراوردی ژیانی خۆت بە کەسانی دیکە چاولێکەری تەماشاکردنی ئەو ژیان و مامەڵەی کە کەسانی دیکە دەکەن دەچێتە قاڵبی ئیرەیەوە واتە وەکو ئیرەیەکی لێ بێت بۆ کەسەی بەری بۆچی ئەم ژیانی وایە من ژیانم وانە دەگاتە ئەم حاڵەتە؟ نەوعێ بەراوردیەت مینیتن کا مرۆڤ ژیانە خۆ کێ بەراورد کەتن مقارنەت کەتن ئەوت مینیتن دایمەن بوومە یعنی وەک کەلتورێ مەدا ثقافەتە مەدا و ناو جڤاکێ مەدا و دینی مەش دە ئەم وەک بسڵمان ئەم دوو تشتات بێژین یا ئێکێ بوو دنیایێ چ جارا خو bi wî mirovî ve berawird neke ew mirovê ji te berz û bilindtir bîtin. Çike hemî gava dê nekamiya xwe keyî û neqda xwe keyî di haletekê nefsî de yê yê nebaş dê jî. Te halete kayê çawa ye canibê madî de meselen sehkê ji xwe kêmtir. Wextê tu berê xwe dideyê dibêjî elhemdulîlah ez gelek nîmetê di baş de Çend yê min kêmasî û qisî dida min yê hey îhtîmala dehqat wez'ê wî xirabtir e. Ez di wê gavê de ez dê min qenaet bi xwe hebîtin, dê bi xwe razî bim ew wez'ê vê gavê ez tê de û dê pêngavê di baştir havêjim. Îden bo dinyayê dê berê xwe deyê jî xwe kêmtir. Emma bo biha û qiyema û tiştê berz û bilind û xizmetê û bo axretê û razîbîniya Xwedê Teala di sehkeya van mirova ev ê di nav civakê te de Pêngavê di baş havêtîn, e tu weke vê de belê e dê berê xwe deye wana û mihalêke hiştî wa lê bêyî. Manewê te hevsengiyek parêst. Dinyayê xwe de te xwe bi qedr û qîmet êxist û tu biha û berzê di jiyanê de û di dînî de tu weke vê de te xwe bi mihaweleke tu hêşta berz û bilindtir lê bêyî û baştir lê bêyî. Îdem berawerdkirin du berawerd in. Bo dinyayê û madey û parey û tiştê wisa ne bexdê ye ser xwe xwe serdatir. Heke dê jiyana xwe têk dey. Sehkewiyê di xwe bindatir de. Ema bo axiretê û bo dînî û bo îbadetî û bo başiyê di nav civakî de ne ya madî bît û pareyî bîtin. Tu weke vide sehke ew kesê di ser te de bi xweştîwalê bê fayde jî bike. Ev e berawerdiya dirist e bo jiyana mirovî. Baş e doktor kesێک کە لە کەسێکی ڕەسەنەوە کراوەتە کەسێک یا خۆی کردووە بە کەسێکی کۆپی کراوی داماڵراو لە ڕەسەنایەتی کوردی کەسێکی دوودڵ و بێبڕیارە چۆن بتوانرێ ینی چارەسەری ئەمەی بۆ بکرێ و بکرێتەوە کەسە ئۆرجیناڵە کوردیەکە بە بڕیاری خۆی بە کوالێتی کەسایەتی خۆی. یانی چی بکرێ بۆی کە لەو دۆخە خراپە دەرباز بکرێ و نەبێتە کەسێکی کۆپی کراو؟ کۆپی کراو سە سەدێ بابەتێکی گەلێکی خراپە و یە مەترسیە هەر تشتێکی بیت هەر کەسێکی بیت ڤێ ژیانێدا تو نەشێ تەمامەن بیژی ئەز دێ وەخۆ وەشتی ڤێ لێکەم هەموو ئەو یە چەوا یە سەد سەدێ ئەش دێ هشتی وی لێهێم. ئەڤە خەلەلەکە گەلەکە مەزنە و ئەڤە نەیا درستە و جهێ خۆ دا نینە. ئەڤ مروڤە مەسەلەن ت ژیانێ دا بیتن ئان ژی بۆ نموونە ت مێژووێ دا دەرکەف بیتن ئەڤ مروڤە بۆ مروڤێ دبیتە جهێ چاف لێ کرنێ ئە دێ مروڤ فایدە ژێ کەتن بەس ئەزێ سەردەمەکی دا دژیم هنتە تشت حەیاتا مە دا یێت هەین ال دەفوی نەبووینە چەوا دێ خو کامل سەداسەد تشتی وی لێ کەم و تشتێ ژیانا مە دا ل وی دەمی نەبوویە مەعنایە ئەز ڤی سەردەمی دا ناژیم ئەڤ سەردەمێ ئەز تێ دا و ئەڤە خەلەلەکا گەلە گەلەکا مەزنە. هندە تشتێ ل دەف me هەین دەفوی نینن. ئەڤ بیئەت و جهێ ئەز تێ دا دژیم هندە تشتێت هەین ل وێرێ نینن. ئەڤ زەمەنێ ئەز تێ دا ژیم ل وێرێ نینن. ئەڤ زانست و پێشکەفتنا دنیایێ تێ دا ت وێ گاڤێ دا ل دەف من یا هەی ل توی دەمی دا نینن. چاوا دێ سەداسەد خو هشتێ وی لێ کەم. ئێکێ ل گوند دا ئان مێژوو دایە هاتێ ئەت حەیاتا خو سیارەکێ سیار نەبوویە ئان قەلەم کار ناینە ئان موبایل ئەت بێجم ئەز تێ خو هشتێ وی لێ کەم. ئان جلکێ وی وەختیە وسا بوو ڤی وەختی جلکەکی دیە دەرکەفتی ڤێ گاڤێ سەروبەرێ جڤاکی و تێکهەلی و شوولە و یە بیە شێوازەکێ دی ئەز نام چڤت خۆم نەقینم پاوڵا هەما وی چ جلک کریە بەر خۆ د ڤێ گاڤی دا دێ نەفسا جلکی کەم وەر خۆی بۆ من دەست نادەتن ئەز چمە سیکێ بۆ من دەست نادەت ئەز چمە مەسەلەن مامۆستای زانکۆی مە بۆ من دەست نادەت ئەز فەرمانبەرم بۆ من دەست نادەت هەما ڤێ گاڤێ تو جلکێت مەیت کوردی بکە بەر خۆ قەدرن و قیمەتن و چاڤت مروڤی دا گەلەکە و مروڤ پێ تازە و جوانە بەس نەشی بچێ دایرەکێ ئەم چیە مەسەلەن مەدرەسکێ ئان زانکۆێ ئەم عەردەکێ وسا بکە بەر خۆ وی بیە بیە جلکێ مناسباتە وێ گاوە هەلکەفتا مروڤ کەتە بەر خۆ ڤجا کۆپی کردنا سەد سەدێ بۆ کەسایەتیەکی مروڤ شتیوی لێ بێتن خود لایەنێ هزری دا ژی بیر و بوچونا ژی دا ات لایەنێ رەفتار و تەعاملێ ژی دا ات لایەنێ یانی ئەن بژینێ سالوخەتا سەرڤە سەرڤە شکلی ژی دا گەلەکا زەحمەتە نە جێ خو دایە مروڤ کۆپیەک بیتن ئش چ مروڤا. باش دکتۆر ئەی ڕۆڵی پلەیەکی خێزان لێرەدا چۆن ڕۆڵ دەبینێت؟ ئێمە کەم تا زۆر گوێبیستی هەندێک بابەت دەبین تەنانەت دایک و باوک خودی خۆی بە مناڵەکەی ئەڵێت تۆ سێری ئەم هاوڕێکە بکە نمرەی بەرزترە و زیاترە و تۆ وەکو ئەو هەڵبە یانی فێری ئەم چاولێکەری و بەراوردکاری دەکات لێرەدا ڕۆڵی خێزان چۆنە؟ دە پێنگاڤا دەستپێکێ یا مەسەلەن ئەم بژین بەکە بۆ کوڕ و کچا بیتن ئان زەڵام بۆ ژنکا خۆ ژنک بۆ زەڵامێ خۆ پێنگاڤا یەکەیە دەست پێکردنێت ماڵێ دەست پێت کەتن هەکە ئەڤە درستی بیت یا دیش دیا درست بیتن البەر هەندێ مرۆڤێ بوو وی عیالی بنیاتەکی دانیتن بۆ ژیانەوەنە پاشەڕۆژێ. هندە جارە ژی ئەڤە ژی ڕاستیەکە ئیمام عەلی ژی دبێژیتن خودی تەعالا ژی ڕازی بیتن تو عەیالێ خو پەروەردە کە و درست کە بۆ زەمەنەکی نە ئەو زەمەنە ئەوێ تو تێدا دژی. مەسەلەن ئەڤە سی چل ساڵە پێنجی ساڵە تو دژی ئەو هاتە سەر دنیایێ و ژاناوی دەست پێ کرد ئەکید ئەو هشتی تە نابیتن دێ گوهۆرین کەڤیتە تێدا. بەر هندێ مە گوتی هندە تشتێت هەین ثابتن ژیانێ دا ناهێنە گوهارتن. البەرن دێت وا تشتا دا تەبیعیە ئەف عەیالە دێ چاف لێکەر بیتن مەسەلەن دێ چاف کێ کەتن دەیک و بابا کەتن مەسەلەن ڕیسپی و ماقەیلا کەتن کەسایەتیەت ناڤدار کەتن مەسەلەن ئەنتت ئت مێژوێ دا ئانژی مەسەلەن ئت جڤاکی دا ئەڤە هندەک ثەوابتن دێمینن یانی گوهۆرین تێدا ناهێتە کرن بەس لایەنێ دیێت ژیانێ ئەڤێت مروڤ حەیاتە خو پێ ڕێڤەت بەتن نە مەجالێ گوهۆرینێ گەلەکێ تێدا هەی بەر هندێ توێ گاڤێ دا دەیبا پێنگاڤا ئێکێ چافلێکردنێ دیار دکەن دێ چاف مەسەلەن هەکە با بێژی چاف فلان کەسێ بکە ئەو کەسایەتی چ تێدا هەیە حەتا ئەف کوڕە شتی وێ لێ بێتن ئێکی بیە دختۆرەکێ مەشهور حالێ ویە خۆش بۆ یە زەنگین بۆی خزمەتەکە مەزن بۆ خەڵکی دکەتن بەلێ ئە بلا لایەنی ئەرێنی دایە و باشیە دایە بلا ئەف کچە چاف فلان مەسەلەن مامۆستا خو بکە ئەف مامۆستا ڕیسالە خود گەهیتن چیتە مەدرەسێ ئەرکێ خۆ ڕاد بیتن پارێ خۆ حەلال کەتن بلا چاف لێ بکەتن درستە وێ گاڤێ جهێ خۆ دایە ات ناف ماڵێ دا ئان ناف بنەماڵێ دا و خێزان دەمێ ژنکەکە عەمر بیتن سەربورێت هەین ات ژیانێ دا دەمێ هندە تشتا بۆ وی عەیالی دبێژیتن ئەو دێ ژیانەوە هێتە گوهارتن حساب کە چاف لێ کرنەکە هندێک تشتا ئەف عەیالێ بهاتیە ئارەستە کرن ات خێرەوە دا هەی. Belê et di xêzanê de arastekirin ta radekî gelek geleka fere bo vê eyalî û divêt mirov jî yanî mecalekî pêdîtin bo azadiyê jî ew jî di jiyana xwe de gelek tişta fêl bin ne şerta sed sedê hiştî mirovî bin ne hiştî deybava bin ne hiştî dewrûbera bin. زۆر باشە دکتۆر یانی زۆر بە ڕوونی پێ وتین کە هەندێک کار هەیە مەیکەن لەبەرەوەی کە خراپە و تۆ بیتە کەسێکی چاولێکرد بەڵام زۆر جار دکتۆر ینی خۆت خۆمان لە ئیرادی ئەو ئەو هەستەمان بۆ دروستێ بێ ینی بەراوردکاریەک لە بەرامبەر هاوڕەکەمان ناکەین کە ئێمە بە ڕێگایەکی زۆر درێژە گەشتوینەتە ئەم شتە و ڕێگایەکی کورتتر ئەو شتەی بینیوە یان ئەو شتەی بەدەست هێناوە ئەم بەراوردکاریە لەو کاتەیە چۆن خۆمان کۆنتڕۆڵی بکەین یانی نەیەڵین زاڵ بێ بەسەرمانا بۆ چونکە کاریگەری خراپی لەسەر ژیانمان و لەسەر دەرونیشمان دروست ئەکا. ت حەیاتا خو دا مەسەلەن بۆ نمونە ئێکە هەی ت ژیانا خو دا مەسەلەن گەلە جارا دەرکەویتن سەفەرات کەتن دنیا گەلەکا دیتی مرۆڤ حەز کەت مرۆڤ ژی هەروسا دنیایە شتی وی بینیتن بەس مرۆڤ چ تشتی لدەفی هەی لدەف مرۆڤی نینە. مەثەلەن بۆ نمونە بۆ نمونە ئاستێکێ مەثەلەن یێ سیاسی هەبیت مرۆڤی نینە زەنگیناتیە هەبیتن مرۆڤی نینە ئێ پێچێ بوویە مرۆڤی نینە عەلاقاتێ هەن گەل گەلەک جهتا و گەلەک دەولەتا ئەو مرۆڤی نینە ئەت وێگا ڤێدا ئەز چێنا بیت بێژتم بێژم ئەژ هەما دێهشتی وی لێ هێم نە ئەز لیڤ ژیانا خۆ دێ بخۆ وێ پێنگاوێ ها بێژم ئێک پێچێ بچە دەه دەولەتا پێچێ دوو بچمە دو باژێرە ناو بەلەدێ خودا وێگا ڤێدا ئەز دێ چافلویکە معناوێ من کۆنترۆڵە سەر خۆ کری من کەسایەتیا خۆش دەست نەدایە ئەز شیایم ژیت لایەندەکی دا کو پێتڤیە فعلا مرۆڤ دنیای بینیتن من دنیایا دیتی ئێکە هەی مەسەلەن بۆ نمونە پێچێ بیتن ئەو ژنکا خۆ مەسەلەن بخۆ بگەڕیێن بچن مەسرەفەکی زێدە بکەن بچنە دەولەتا سێ چار هەیڤا من پێچێت بیتن دگەل خێزانا خۆ دگەل ژنکا خۆ ئەز دەرکەڤم بچمە گوندەکی ئەز دەرکەڤم بچمە باژێڕەکی دی ئەز دەرکەڤم هندەک مروڤێ دی ببینم ئت ئیتارێ پێچێبوونێت خۆدا ئت وێگا ڤێدا ئەڤە معناوێ من کۆنترۆل سەر خۆ کرد من پێچێبوو ئەو تشتێ ملیای من کرد هندەکی تای مەثەلەن بۆ نمونە ئت چن دەردکەڤم بۆ گەرگەنێ دو احتمالە دە ڕۆژا و 15 ڕۆژا و هەیڤەکێ و دوا ماڵ و عەیالێت خۆ نابینن دەف من ئەڤەیا سلبیە ئە چا دێ خۆ هشتیڤی لێکەم و ئەز دێ ماڵا خۆ و عەیالێ خۆ و ژنکا خۆ هێلم دە ڕۆژا و مشوول نینە وێگە ڤێ من تجارەتەک هەبیتن ئەز مەجبوور بم چم سەفقەکێ گرێ دام ل سینێ ل دوبەی ل فلان عەردی تەبیعی ئەز بێم و بچم بەس هەما مجەرەد دەرکەفتن و دیرکەفتن ئەف خێزانە ئەف ژنکە ئەف عەیالە محتاجی مروڤیە مرۆڤ وەختی گەل بۆرینیتن چەوە دەڤێ پێنگاڤێ هاڤێزم هاڤێژم دەڤێت ئەز کۆنترۆل سەر خۆ بکەم گەلە جا ئەم بێژین کوردەواریدا پێخول دیڤ بەرگا خۆ پاڤێژە سەحکەی چەند بتە مەجال هەیە تو بچی پێنگاڤە خۆ پاڤێژی دێ پوێ دەرەجێ چاف لیێ بەرامبەر کەی ئان دێ خۆ هشتیوی لێ کەی ئان دێ ژیانا خۆ بەراورد کەی لگەل ئەمما کامل تو قالبێ خۆ دەرکەوی هشتی ماری وەختی کەڤلێ خۆ تاڤێژت کەڤلێکیت کەتە بەر خۆ ئەتوێ گەڤێدا دێ ژیان خەلەل کەویتە تێدا و دێ ئەو ئارمانجێت مروڤی ڤێن دێ دەستێ مروڤی چن. بەڵێ دکتۆر دێوالی حاجی کۆمەڵناس لەگەڵمان بووی ئەمڕۆ زۆر خۆشحاڵت کردین بە زانیارەکانت. بارک الله فیک سلام. بەڵێ سوپاس بۆ تۆ دکتۆر. بێگومان لە بەرنامەی بەیانی باش کوردستان لەگەڵتان بەردەوام دەبین، بەڵام لە ئێستادا وچانێک وەرەگرین.